Peb ho khoom noj uas ua rau peb cov poj niam lub cev me nyuam piam, los yog peb noj ntau ntau mus ces yuav ua rau peb coj khaub ncaws dawb heev heev li. Ib, yog cov nyuag kaus taum uas lawv pheej muab coj mus rau noj rau hauv nab nyaub los yog cov nab lwaj na yom, cov kaus taum dawb dawb es ntev luaj no na. Cov ntawd mas yog peb poj niam noj ntau ntau heev ces yuav ua rau peb poj niam coj khaub ncaws dawb heev heev li thiab, vim qhov chaw mos ntawd nws muaj ntxhiab tsw tsw heev li na. Yog caiv tau ces yuav tsum caiv na. Ob mas yog cov khoom noj uas lawv muab doo na, mam doo no na yom. Yog yus noj cov ntawd mas cov ntawd nws muaj ib co xam nws mus ua rau kom yus lub cev me nyuam nws accept tuaj na. Mas peb caiv tau ces yuav tsum caiv, ho yog caiv tsis tau mas yuav tsum txhob noj heev heev, noj tau kom noj kom dus ib nyuag tsawg zog. Peb mas yog alcohol, cawv, npias tej no yom. เพราะว่า cov เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ no nws yog tua ทำลายความสมดุล ntawm yus lub cev me nyuam thiab nws haj tseem mus lawv cov bacteria uas nws pom pooj yus lub cev me nyuam hauv ces yus tsis muaj cov bacteria ntawd คุ้มครอง yog pom pooj yus lub cev me nyuam, yuav ua rau yus lub cev me nyuam ติดเชื้อ yooj yim dhau cov tsis haus alcohol. Alcohol. Cov tsis haus. Ces li ni, kuv cov phooj ywg sawv daws, yog nej yog cov poj niam uas nyiam nyiam noj peb yam uas kuv tau hais tag los no, yog nej caiv nws tsis tau ces nej yuav tsum muab nws noj kom tsawg zog, haus tsawg zog, tus mob tuam khaum los yog coj khaub ncaws dawb ntawd nws thiaj yuav zoo zog tuaj. Tsam thij cov khaub ncaws dawb nws los ntau ntau heev ces nws yuav los tsawg zog, อาการ tsw ntxhiab nws yuav npau loo.